Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog hnub tim 3 lub 11 hlis xyoo 2020. Hnub no kuv txiv Ntxawm Yaj wb ob tug niam nyuj kuj rov qab xya tau cov me nyuj kub zuag na, tau ob tug na. Npe, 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 npe. Ib tug tus no kiag ntawd na, tus niam nyuj no. Tus me nyuam tus pw hauv no na. Tus no laib xyuas yog, laib tus me nyuam xyuas na. Xyuas tus no kuj yog tus thib 19 na. Cov me nyuam kub zuag tau tus no tus thib 19 lawm. Ib tug kuj tus no xoom xaim yog tus maum liab no tus na. Npe. Yog tus no tus maum liab no tus, tus no kuj yog xyuas thiab yom. Ob tug no puav leej yog xyuas tag nrho na. Npe, npe. Tus no leej niam tus kub ntev nram no na. Ob tug niam nyuj no xya tau ob tug me nyuam na. Hnub no yog hnub tim 3 lub 11 hlis xyoo 2020 na. Tus no yog tus thib 19, tus nram no tus thib 20 na. Cov me nyuam nyuj kub zuag tau los yog 20 tus kiag lawm, tau 10 tus yog heev 10 tus yog xyuas na. Tus txiv nyuj kub zuag no muab los kuj yog tau xyuas tau heev sib npaug pes ntxaws yom. Tus no kuj yog xyuas thiab yom. Laib tag nrho los yog 20 tus yom. Laib 10 tus xyuas 10 tus heev na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws qhia peb sawv daws paub tias tau li ntawd.